Мегахаллара халамалухун кинигер сахал тахсан черске нехлега уота суаккалла. Бүгінгі анал қамығы етерелінне, бары социальны бейектерге резервный турбина көмөтінен уот берелінне. Уоту хачинан жарықтан арсаха энерга, уот күрютін, чукот энергаттан атылғар, белетен әтті қабу сахал черске билибіне кердігар тақсыбыт. Билибинеттен встречный уңордан черскеге келер уот линията аспыту есет тоны сылларгар тардылыбыта, Екетінші сыллаққа бұл от сетімінен туғаны бол жоғы бүппіте. Олар әрі күн бүгінге дері, отынан қатшер Чукот энерго сөпті құләне ұпаққа тұрбұта. Үсілтан бәттіғ бәхөлеге саға энерго резервіне турбиналыра қатшен олар бұта. Бүгін Билибинаттан Чукот энерго специалистері сақал тақсы өтсірігер тұрымыттар. Бүгінгі информацияның ол турбиналары восстановығынар возможны суақ. Олеген білеген Якутск энерго мероприятия оңырын қандығаттан икі турбинаны демонтаждан, теплой күліштан Чешкайға сөмелетінен ілден. Бұл 14-ші ғылаға пусканалатқа оңырын запустықта. Вот келері Чукот энерго информацияның бригады таққан тұрар. Билибинеттен ол бригада билигин аянны хиджар примерно ориентировочно ол сахаланы билибинеттен 300-300 километрдерге тақыбыт диен этеллер оно ориентировочно бу биһи бирема битнен киһе беш часка бригада мистетигер тиеден билдерелдер ол тийдеген отон ол повреждение характерыгин билинде гана костюга примерно каска электрони восстановиган аллара.